Hello all students across the country. This is English class for M6 level. The second unit, Technology and Innovation. This lesson will focus on enhancing students' listening abilities. And this is the strand and indicators of the lessons. Let's get started. What can you see from these pictures? What words can you notice? Okay? Yep. The biggest one is technology. What else do we have? Innovation, data, analysis, science, and a lot more. In this media age, we can't deny that we use electronic devices every day. And I would like to ask you, when you are outside, what kind of device can you see? Maybe you see people holding laptop. Maybe you see people using their phone. Or maybe you see people have their watch, kind of smartwatch nowadays, and maybe they use their tablet to stream videos. And how about you? Very well. So what kind of device are you addicted to most? Okay, just think what you love. Okay. I got one of my students answer here, and he said that he loved his laptop so much, he used that to stream videos and taking online courses. How about you? Do you love your phone? Some people use phones for texting message, or your tablet to stream video online, to play games, or your headphones. And now, during using those devices, what seems indispensable? The answer is definitely the internet. Now we all realize that we use 4G network to connect each other and access all websites. Originally, we begin with 2G, and then 3G, and then 4G. So now, let's think beyond that. Do you think we could have 5G in the future? Maybe, right? Maybe. So the question is that, what do you think 5G is like? What do you think 5G is like? I think you can guess. Let's see. The answer is that 5G is the fifth generation mobile network. It is a new global wireless standard after 1G, 2G, 3G, and 4G networks. It also enables a new kind of network that is designed to connect virtually everyone and everything together, including machines, objects, and devices. Okay guys, so let's warm up. เดี๋ยวมาอุ่นเครื่องกันสักหน่อยนะครับ Let's see if you know any technological terms in here. We're following the direction of the arrows, okay? The first one, what do we call it? เรียกว่าอะไรครับ ครูคิดว่านักเรียนใช้อยู่ที่บ้านแน่ๆเลย แต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นรุ่นเก่าไปหรือเปล่า นะฮะ It is a desktop PC computer. Next one. What do we call it? Okay, give you a sec. It's laptop. ความแตกต่างของมันก็คือ laptop ก็คือคอมพิวเตอร์ที่เราใช้นะฮะแบบพกพาเป็นคอมพิวเตอร์วางตักนะครับ Okay, and then the third one, it's tablet. It's tablet. And next, this is might be the easiest one among of all, mouse. Next.What do we call it? It's a mouse mat. Or we have another name, we can call it mouse pad. Next, look at the arrow, okay? The screen หรือว่าในส่วนของภาพหน้าจอนั่นเองครับ Next one อันนี้ภาพอาจจะคล้ายๆอันที่แล้วหน่อยแต่ว่าเราจะดูตรงภาพรวมของมันเลยรวมถึงตัวเครื่องมันด้วยนะฮะเราจะเรียกมันว่าอะไรดี What do we call it in English? It's a monitor. At the last one of the screen, it is a PC tower. Okay. So move next. We have 8 more words that you might have to know as your basic knowledge. Okay. The first one, what is that? It is speakers. นะครับตัวนี้ก็คือตัวลำโพงนั่นเองซึ่งเรามักจะต้องเติม s เพราะว่าลำโพงมันก็น่าจะมี2ตัว2ด้านนะครับ and next
keyboard, headphones, and this one is not that hard for teenagers I suppose นะฮะมันคืออุปกรณ์ที่ใช้ในการเล่นเกมนะฮะถ้าคนไม่เคยคุ้นเคยกับมันก็อาจจะตอบไม่ได้นะฮะ In English we call this one the game console the game console อันนี้ก็เป็นเครื่องมือที่เราใช้ในการเล่นเกมเหมือนกันนะนักเรียน What do we call in English? It's joystick or games pad. Next one, the microphone, and then the scanner, I suppose, and the last one, the printer. Okay. Like I told you in the beginning of these lessons, today's lessons we will focus on enhancing students' listening ability. So you are going to watch the video twice, but in the first time watching, I would like you to prepare your pen and maybe a piece of paper. If you have your tablet or have your phones to write things down, it would be nice. In the first time of your listening or watching, you better jot things down or find the repeated words in the video. Are you ready? Okay, so enjoy. With over 5 billion wireless devices, the world is more connected than ever. But in a few years, when that number reaches 50 or 100 billion and current mobile networks can't keep up, we'll be ready, because a new generation of wireless is coming. We call it 5G. 5G will allow billions of devices to connect even better and much faster, to make things like transportation, healthcare, and emergency services a lot more efficient. It will enable smart homes and smart cities, and even change how we view and enjoy our leisure time. And these are just some of the possibilities, because our world will change in ways we can't yet imagine. And since this revolution is right around the corner, scientists at the Communications Research Centre are working to make Canada a leader in 5G so that Canadians benefit from all the innovations it will bring. Communications Research Centre, finding what is possible and what works. Okay, after first time listening and watching to the video, what word can you catch? Can you answer me? Technology, okay, and of course 5G because it is the title of this video. What next? 4G, okay, and some heard about Canada, yeah. So are those words something familiar to you, or those terms are too difficult for you? Keep thinking. And what are they talking about? There are 10 questions here. The first 5 will be true or false questions. Take a look at it and look the keyword that help you answer the questions. 1. A new generation of wireless is called 5G. 2. 5G will greatly enhance human activities. 3. 4G was out of date and users started using 5G. 4. There are over 50 billion wireless devices around the world now. 5. Current mobile networks are inefficient due to its present users. And next 5 questions are the multiple choice. This one is kind of easier because it will check your listening and the comprehension. Let's see the questions. 1. What is the main idea of the passage? 2. According to the video, why is the world going to need 5G? 3. According to the video, all are mentioned to be more efficient by the performance of 5G except. This one is quite hard. You have to listen carefully and looking for the details. 4. According to the working on 5G. And 5. According to the video, which country is going to be the world leader in 5G? I suppose that you are ready for the second time watching. Here you go. With over 5 billion wireless devices, the world is more connected than ever. But in a few years,
When that number reaches 50 or 100 billion and current mobile networks can't keep up, we'll be ready because a new generation of wireless is coming. We call it 5G. 5G will allow billions of devices to connect even better and much faster to make things like transportation, healthcare, and emergency services a lot more efficient. It will enable smart homes and smart cities, and even change how we view and enjoy our leisure time. And these are just some of the possibilities, because our world will change in ways we can't yet imagine. And since this revolution is right around the corner, scientists at the Communications Research Centre are working to make Canada a leader in 5G so that Canadians benefit from all the innovations it will bring. Communications Research Centre, finding what is possible and what works. Right, so let's check your answer together. For the first question, a new generation of wireless is called 5G. It's true or false? It's true. Second, 5G will greatly enhance human activities. True or false? It's true. อันนี้จริงนะครับเพราะว่าจากในวิดีโอที่เราดูกันเขาพยายามบอกว่าตัวสัญญาณอินเทอร์เน็ต 5G ของเราเนี่ยจะมีความรวดเร็วแล้วก็สนับสนุนกิจกรรมต่างๆมากขึ้นนะฮะโอเคทีนี้มาดูคำถามข้อที่ 3 ครับ The third question 4G was out of date and users started using 5G True or false This one is kind of tricky It's false ทำไมถึงไม่จริงนั้นทำไมถึงไม่จริงเพราะว่ามันไม่ได้ถูกกล่าวถึงเลยว่าอินเทอร์เน็ต 4G เนี่ยเป็นสิ่งที่ล้าสมัยเขาบอกว่าอนาคตเนี่ยจะมีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตมากขึ้นทำให้ 4G เนี่ยน่าจะรับมือหรือจัดการกับจำนวนของผู้ใช้ที่มากขึ้นไม่ไหวนั่นคือผลที่แท้จริงครับคำถามข้อถัดมาครับ There are over 50 billion wireless devices around the world now ตรงนี้คิดว่าน่าสนใจเพราะว่าจริงๆแล้วในวิดีโอของเรามันมีการเอ่ยถึง 50 billion wireless devices ครับนักเรียนส่วนใหญ่อาจจะคิดว่าถูกต้องเพราะว่าได้ยินคำนี้แต่จริงๆแล้วนะฮะถ้าเราแยกดีๆฟังดีๆจำนวน50,000 ล้านเครื่องตรงนี้ฮะเป็นเพียงการคาดการณ์ในอนาคตไม่ใช่ปัจจุบันนะฮะปัจจุบันนี้เรามีเพียงไม่กี่เครื่องเท่านั้นยังไม่ถึง50,000 ล้านเครื่องNext, okay, the last questions of the true false. Current mobile networks are inefficient due to its present users. It's false. มันผิดได้อย่างไรเพราะว่าจาก text จากข้อความตรงนี้จากสิ่งที่เราฟังไม่ได้มีส่วนไหนบอกเลยนะครับว่า 4G ในปัจจุบันนี้มันไม่มีประสิทธิภาพดังนั้นมันนอกเหนือจากสิ่งฟังเราถือว่ามันเป็น false หรือว่าไม่ถูกต้องนั่นเองต่อมาฮะ choose the best answer.What is the main idea of the passage ใจความสำคัญของ passage นี้คืออะไรตอบข้อ A ครับ There is soon an introduction of 5G นะกำลังจะมีอินเทอร์เน็ต 5G เกิดขึ้นข้อ B ผิดเพราะเป็นการเปรียบเทียบนะฮะยังไม่ได้เปรียบเทียบอะไรเลยส่วนข้อ C ผิดเพราะว่าไม่ได้เอ่ยถึงว่าเป็นอินเทอร์เน็ตที่ดีที่สุดหรือว่าเป็นที่นิยมที่สุดส่วนข้อดีครับ scientists cannot enhance 4G speed and its performance ก็ไม่ได้กล่าวถึงเหมือนกันเพียงแต่กล่าวว่านักวิทยาศาสตร์กำลังพัฒนาอินเทอร์เน็ตสัญญาณ 5G อยู่นะครับต่อมาข้อที่ 2 according to the video why is the world going to need 5G ตอบอะไรดีครับข้อนี้ตอบข้อ D doc ครับ there is such a user increase that 4G cannot handle itอย่างที่อธิบายไปเมื่อข้อก่อนหน้านี้นะฮะมันเป็นเพราะว่าเรากำลังมีผู้ใช้เยอะมากขึ้นทำให้ 4G เนี่ยไม่สามารถรับมือกับมันได้เราเลยต้องพัฒนา 5G เกิดขึ้น The third one according to the video all are mentioned to be more efficient by the performance of 5G except ข้อนี้เช็ค details ฮะนักเรียนคำตอบที่ไม่ได้พูดถึงก็คือข้อ C ครับ Research Center Next question According to the video, who is working on 5G? I think this answer is clearly stated in the video. คำตอบคืออะไรครับค่อนข้างง่ายเลย Scientist. And the last one,
According to the video, which country is going to be the world leader in 5G? Canada. Okay. So after practice our listening skill, we're gonna see a list of interesting vocab nouns. And what is that? Let's see. The first word is billion. For example, Japan exported $117 billion in merchandise to the US in 1999. Can you guess the meaning? Okay. It means the number of 1,000 millions. Next, emergency. For example, in an emergency, dial 911 for an ambulance. ในสถานการณ์ฉุกเฉินให้กด 911 ครับ แต่ว่าเมืองไทยกดอะไรเอ่ย 191 นะครับ Okay. Can you guess the meaning from the context? It means a dangerous or serious situation, such as an accident that happens suddenly, unexpectedly, and needs immediate action. Next, transportation. For example, bicycles are a cheap and efficient means of transportation. นักเรียนลองพอเดาความหมายได้ไหมครับ transportation ช่วงนี้เราได้ยินคำนี้บ่อยนะฮะ ความหมายของมันก็คือ a vehicle or system of vehicles such as buses, trains, etc. for getting from one place to another. หรือหมายถึงการขนส่งนั่นเอง ถ้าเป็นการขนส่งสาธารณะเราจะใช้คำว่า public transportation ต่อไปครับ Next, revolutions. For example, penicillin produced a revolution in medicine. Can you get its meaning? We use this word in main two definitions, in main two meanings. The first one, a very important change in the way that people do things. ก็คือแปลว่าอะไรครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ And its other meaning we use in political fields, a change in the way a country is governed. ภาษาไทยเราคือการปฏิวัตินั่นเอง And the last word of today's lesson, research. Actually, we can use this word as noun and as a word. Let's see the example. He has dedicated his life to scientific research. He has dedicated his life to scientific research. หมายความว่าไงดีครับ เขาได้ dedicated คืออุทิศตนนะได้อุทิศตนและชีวิตของเขาครับเพื่อทำการ research คือการวิจัยนั่นเอง Okay, so this is a practice for you today for reviewing your vocabulary that you have learned before. And let's see the instructions. Complete the sentences using the words given. Okay. Billions, emergency, transportation, revolution, and research. I will give you 2 minutes to complete this task. Very well. I think you have done this. Let's check the answer together. ลองตรวจคำตอบกันดูนะครับ คิดว่าน่าจะเสร็จแล้ว Okay, let's see the first one. You can land a plane on water in an emergency. หมายความว่าคุณสามารถจอดเครื่องบินได้ในยามฉุกเฉินลงบนน้ำนะฮะ 2. The ... of live animals is a controversial issue. ตอบอะไรดีครับ พูดถึงสิ่งมีชีวิตใช่ไหมครับว่ามันเป็น controversial issue ก็คือปัญหาที่ยังถกเถียงหรือว่าโต้แย้งกันอยู่ ข้อนี้ตอบ transportation. The transportation of live animals is a controversial issue. Next, the government has invested blank of dollars in the project. คำถามข้อนี้ค่อนข้างง่าย เรามีคำที่คอยชี้อยู่แล้วว่าควรต้องตอบอะไร นักเรียนอาจจะสังเกตจากคำว่า dollars ก็ได้นะฮะ So what is the answer? Let's see. The government has invested billions of dollars in the project. Next, the US government has funded some blah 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 on high-speed trains. The answer is that the US government has funded some research on high-speed trains. ตรงนี้มีสิ่งที่ควรต้องรู้อยู่คือคำว่า research ถ้าแปลว่างานวิจัย
เราไม่เติม s นะฮะเราไม่เติม s มันเป็นคำนามนับไม่ได้และคำนี้เราใช้ได้ทั้งเป็นคำนามแล้วก็เป็นคำกริยาด้วย and the last one the new material brought about a revolution in building technology วัสดุหรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นใหม่ๆนี้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะฮะในกระบวนการการก่อสร้างนะครับ I think you do quite well today and you can see that technology innovations play a big role in your daily life and before leaving I would like to end with this quote by Alan Moore, the British writer. Technology is always a two-edged sword. It will bring in many benefits, but also many disasters. I hope you enjoy my class. See you next period. Thank you. ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน